Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday Tatiana. Mika wish lang. Mika wish. Ano may wish nimo? Unsa may pangandoy nimo? Na maayo ang lawa, panglawa. Laot pa, Lord. Mubunga na ang Sige na. tabangan ko ni mo. Kuman ka pag eskwela. Kuman ka pag school. Sa school. Ato bang sa imuhang cake, uy. Sige na. Si mama may nag-wish, uy. Sige na, blow the candle na lang.